Yn testyn o'r salmau, Salm 35 ar 34 ar 6 adnod, Salm 34 ar 6 adnod, y tlawd hwn a lefodd a'r arglwydd a'i clybu, ac a'i gwaredodd o'i holl drallodau. I ni'n byw mewn rhyw oes rhyfedd iawn, llawn rhagrydd, oes sydd yn honni fod yn oddefgar mewn rhai gwledydd wrth gwrs, mewn ambell i wlad, llawer i wlad, falle does dim honiad ei bod nhw'n oddefgar iawn. Ond mewn sawl gwlad, mae yna rhyw honiad o oddefgarwch. Ac yn rhoi lot o bwysles yn does ar lais yr unigolyn, bod yr unigolyn yn bwysig a bod llais yr unigolyn yn bwysig. Ni'n clywed hyn drwy'r amser. Ar y cyfryngau, ni'n clywed yn yr ysgolion, y colegau, llais y plentyn, llais y person, llais yr unigolyn, lleiafrifoedd, yn ôl pob sôn bod hwnna yn bwysig. Honni, bod gan bob un ohono ni hawliau, ac wrth gwrs, mae yna lot yn cael ei ysgrifennu beth yw ein hawliau ni ac yn y blaen. Ac lle'r dweud, rhai blynyddoedd yn ôl yn y wlad hon, o leia, doedd pethau felly ddim yn bodoli. Ond maen nhw'n bodoli bellach, yn dydyn nhw. Llawer o sôn am y cymorth sydd ar gyfer y rhai sydd mewn angen. Lot o sôn, ond oes? Dweud os ych chi'n dioddef mewn unrhyw ffordd bod yna gymorth ar eich cyfer chi. Ac eto i gyd, mor wir yw hwnna, bod ni'n clywed llawer am y peth, i ni dal yn gorfod dweud am oes greulon i ni'n byw ynddi, ac mewn gwlad hefyd. Mae rhyw fath o atgasedd yn does, tuag at bob math o bethau. Protestiadau ni'n gweld ar y funud, ac chi'n gweld pa mor hwydd byddai'r rheini'n troi yn rhai treisgar iawn. Pobl gyda gwahanol farn a ddim yn fodlon ystyried barn i gilydd. A draws y byd, ceir y fath greulondeb, atgasedd, hunanoldeb, os na dwi'n cael fy ffordd yna, dwi ddim yn iawn. Cenedl yn erbyn cenedl. Dinasoedd yn cael ei rhwygo, trefi'n cael ei rhwygo, canoedd yn cael ei lladd. Lot o dlodi yn y byd, yn does? Lot o dlodi. Hyn oherwydd amgylchiadau amgylcheddol efallai, ond hefyd pobl i gwlad ei hunan yn rhwystro. Ni'n syni clywed hynny mewn llawer i wlad lle mae yna dlodi mawr. Bydda dim problem petai pobl i gwlad ei hunan yn caniatáu'r bwyd i gyrraedd y bobl tlawd. A'i bod nhw'n rhwystro beth, mae'n rhyfedd yn diwedd. Byd rhyfedd, byd llawn rhagrydd. Pan ni'n gweld fan hyn, pan ni'n gweld dioddef o'n cwmpas ni ac ni'n clywed y fath sôn, wel, i ni yma i'ch helpu ac ni'n falle yn mynd braidd yn amheus ar y peth ac yn meddwl, wel, falle bod rhaid i ni fod yn rhywun arbennig neu bod rhaid i ni fod mewn rhyw safle o fewn cymdeithas i beri bod ein llais yn cael ei clywed. Gymaint ohono ni yn does. Falle fydd ddim yn cyfri mewn unrhyw wlad, mewn unrhyw rhan o'r byd. Ddim yn ystyried llais yr unigolyn, yn dweud bod ein llais ni mor bwysig. Pa mor wir yw e? Pa mor hawdd fydde petaw ni yn dod ac yn dweud rhywbeth i gael fy llais, cael rhyw fath o wrandawiad. Unrhyw le, mae'n anodd yn diwedd, mae'n anodd dychmygu pan ni'n gweld gymaint o broblemau. Ac i chi meddwl, os nad oes arian da chi neu statws neu teulu neu beth bynnag yw e, chi'n meddwl, wel, does dim syndod bod yna gymaint o ddioddef yn y byd. A mae'n mynd yn ddigalon pan i chi'n gwylio'r newyddion ac i chi'n meddwl, wel, am ragrydd, am fyd o greulondeb, am wlad o greulondeb. Gymaint yn ein gwlad ni sydd yn dioddef. Ond dyw e ddim byd tebyg i beth sydd o'n blaenau ni fan hyn. Ond mae yna wahaniaeth anferth. Mae'r angen i ni'n cael fan hyn yn yr adnod hon, mae'r disgrifiad o'r angen, o'r tlodi, mor ddifrifol, mor anferth, yn fwy nag unrhyw un sydd yn dioddef yn y byd yma, achos be ni'n gallu dweud fan hyn, pa bynnag mor anodd yw unrhyw unigolyn yn y byd yma, beth bynnag ei tlodi, beth bynnag ei dioddef nhw, beth bynnag ei statws nhw, a bod nhw'n rhan o rhyw leiafrif anferth, bod preneb tebyg iddyn nhw, pa bynnag fath o ddioddef, dwi hangen nhw ddim byd tebyg i'r hyn sy'n cael ei ddisgrifio fan hyn. Ond beth sydd yn hyfryd fan hyn yw, dyw'r gwrandawiad ddim fel mae'r byd yn rhoi i ni. Chi'n cael trafferth i cael llywodraeth i wrando. Chi'n cael trafferth i cael eich cyngor lleol i wrando.
ar eich problemau chi. Chi methu cael eich cyngor lleol i wrando ar unrhyw broblem. Mae mor anodd. Os nad ych chi'n rhywun arbennig, mae mor anodd i gael unrhyw un i wrando ar eich cwyn eich, ofn eich pryder. Ond beth sydd fan hyn, gwrandewch ar yr adnod yma, y tlawd hwn a lefodd. A'r arglwydd a'i clybu ac a'i gwaredoedd o'i holl drallodau. Does dim rhagrydd fan hyn. Beth bynnag y sefyllfa, beth bynnag y trieni, beth bynnag y tlodi, beth bynnag yr anghenion, mae'r disgrifiad mor ddwys, mae'r angen mor anferth, ond mae'r ateb yn un hyfryd. I ni'n gwybod, os newn ni droi at yr arglwydd, fe gewn ni wrandawiad yn syth. Dwi'n na ddim yn wir. Mewn rhai gwledydd yn y byd heddi, fi na fath ddioddef, ond fydd neb i'w wrando arnyn nhw. Yn y wlad yma, allai'ch sicrhau chi, os oes unrhyw broblem dy chi, os oes na rhyw broblem, i ni wedi cael broblem yn ddiweddar gyda'r casgliadau o'r sbwriel, a dyn nhw ddim yn dod i'w casglu nhw. A fedra i cael gafel ar rywun, ac ar ôl cael gafel ar rywun, a dyn nhw'n mynd i wneud rhywbeth am y beth dro ar ôl tro, dyn nhw ddim. Mae mor anodd i gael unrhyw un i wrando ar ein problem ni. Ond nid felly y Salm. Os na rhywun sy'n gwrando, sydd yn teimlo bod eu cyflwr nhw'n driennus, a bod nhw'n anobeithiol, yna, yr unig beth i ni'n gallu dweud yw, nid yw'r arglwydd yn gweithio fel y byd i ni'n byw ynddi. Dyw e ddim fel y cynghorau lleol, dyw e ddim fel y llywodraeth, dyw e ddim fel y heddlu, dyw e ddim fel unrhyw un ar y ddaear yma. Hyd yn oed y gorau o'r rheini sydd yn fodlon trial i gorau roi clust i chi, a falle trial eich helpu chi. Does dim byd tebyg i beth sydd fan hyn. Os ych chi'n dlawd, yna mae yna un sydd yn barod i'ch helpu chi. Ond wrth gwrs y tlodi, ni'n sôn amdano, yn dlodi o'r mwyaf, yr un gweitha posib. Felly'n gyntaf, hoffwn ni edrych ar yr rhai yma, y tlawd. Yn ail, y llef, yn olaf, y fendydd. Ond yn gyntaf, y tlawd. Mae'r darlun a ddaw i'n meddyliau wrth feddwl am dlodion yw yn syth wrth gwrs. Y rhai mewn angen. Y rhai mewn gwledydd, falle'r trydydd byd ac efallai heb gartref. Ac felly dyna'r darlun traddodiadol. Gallai fod mewn amryw amgylchiadau, gall fod o ganlyniad i ddiffyg arian wrth gwrs, nad oes arian ganddynt i brynu'r bwyd a'r dillad a'r cartref. Wrth gwrs gall y tlodi fod oherwydd hynny. Dyna'r darlun sydd dynnu yn ei meddyliau. Maen nhw mewn angen enfawr, ac falle oherwydd hynny mewn peryg. Fe all y tlodi fod oherwydd afiechydon, ond nid yw'n wir mewn sawl gwlad oherwydd i hafiechydon nhw. Does dim gofal, ac felly mae'n anhygoel fi'n cofio clywed a rhyw raglen blynyddoedd yn ôl. Y draw yn America rhywle, dwi'n gwybod ble oedd ond oedd sawl blwyddyn yn ôl, oedd yr rhaglen yma ar y teledu, a'r teulu yma oedd popeth yn nhw. Popeth yn nhw. Tŷ, car, gwyliau, swydd, popeth. Ond siwr o fod rhywbeth oherwydd yr yswiriant, ddim cweit cystal, ac rhyw afiechyd wedi dod ar eu traws nhw. Dau o blant yn nhw. Ac cyn pen dim, o fewn wythnosau neu misoedd os yw'n nghof i'n iawn, yr oedden nhw ar y stryd. Doedd dim cartre dyn nhw. Doedden nhw ddim yn gallu talu am y tŷ. Doedd yr yswiriant ddim yn ddigon ar gyfer y broblem o'r afiechyd oedd ganddyn nhw. Ac felly oherwydd yr afiechyd a dim y gofal, ac oedd hwnna mewn gwlad oedd yn gyfoethog iawn, ond yn sydyn iawn fe gollon nhw'r cyfan ac yr oedden nhw mewn tlodi. Ac felly fe allai fod o lawer o'r ysma. Os ewch chi rhai gwledydd sydd yn dlawd iawn tu hwnt, a mae'r afiechydon yn pentyrru ar y peth, mae'n gallu arwain at bob math o sefyllfaoedd. Ond am ddarlun sydd fan hyn. A fydde'r rhai yn dadle, wel, tlodi ysbrydol yn ddim byd o gymharu â'r tlodi falle mewn gwledydd sydd yn dioddef o ryfel. Ac falle bod rhyfeloedd wedi dod a dinistroi cytrefi nhw, a dinistroi swyddi nhw, a teuluoedd nhw, a un ar ôl, a falle plentyn, a dim bwyd. A chi'n meddwl am tlodi, mae'n erchill, a dweud, mae'n erchill. Ond mae'r tlodi fan hyn yn mynd i bara hyd tragwyddoldeb. Dyna'r gwahaniaeth. Mae yna rhyw lefel ond does i ni wedi cael ei cyflyru, achos dyma beth ni'n gweld o'n blaenau ni o'r tlodi yma. Mae'n ofnadw, ac i chi am helpu, a chi eisiau meddwl dyle pethau fod yn well, ond y tlodi sydd fan hyn, mae'n arwain a tragwyddoldeb ac at uffern ei hun. Nawr mae'r tlodi yma mor bwysig. Mae'n rhaid i ni i ddelio ar tlodi yma.
Sawl capel sydd yn rhoi lot o bwyslais ar y tlodi ni'n ei weld, heb ystyried yr hyn sydd angen i bobl i wybod yw'r tlodi ar yr enaid, yr hyn sydd yn peri y tlodi gweithaf oll. Yr un sy'n arwain at y perygl mwyaf, mae'r Salm yn dweud y tlawd hwn a lefodd. Wel, fe glywon ni lawer o lefen yn y byd yma oherwydd tlodi, ond mae'r y llef sy'n dod o'r tlodi yma yn llef sydd yn dod o'r enaid. Nawr yn sicr, mae'r tlodi yma i'w weld mewn ffyrdd gwahanol. Achos gennyr pob un ohono ni yn y cyflwr yma o tlodi. Ac felly, os y'n ni'n byw mewn gwlad gyfoethog neu yn byw mewn gwlad tlawd, y mae pob un yn dioddef o hwn ac yn profi effeithiau'r tlodi yma. Mae'r tlodi yma yn treiddio trwy bob rhan o'i person nhw. Ond dwi ddim i weld yn yr un ffordd nag yw e. Ond mae pob un ohono ni'n dioddef o'r broblem yma, ddim yn sylweddoli hynny, mae hwnna'n wir, ond i ni gyd yn dlawd y bydde mwyafrif o bobl o fewn cymdeithas yn dadle. Paid i dweud fy mod i'n dlawd, y cyfoethoca o bobl fydden nhw'n ddim yn licio petach chi'n troi at nhw'n dweud, mae gen i gymaint o biti drosoch chi mor dlawd, achos maen nhw mor falch, yn dyn nhw. Y fwyaf cyfoethog i ni, y mwyaf balch i ni, achos i ni'n gallu dweud o'r bobl, edrychwch sut dwi wedi llwyddo, a mae yna rhyw falchder hyll i'w gweld yn eu bywydau nhw. Ac felly bydden nhw'n anghytuno bod nhw'n dlawd, fydden nhw ddim yn ei weld e. Dwi balchder nhw ddim yn caniatáu i rywun i yngan i bod nhw'n dlawd. Ond mae gair Duw yn dweud, gennyr pob un ohono ni yn dioddef o'r cyflwr fwyaf trienus yma. Os ganddo ni ddim byd i ymfalchio ynddo, i ni'n frwnt yn dydyn ni. A bydreddu pechod droson ni oll. Ein gorau ni yn ôl gair Duw fel bratiau bydron. Ond y broblem sydd yn ni, dyw pobl ddim yn ei weld e. Dyw pobl ddim yn gweld bod y gorau fel pethau brwnt. Mae'r hyn oed y darlu, mae'r adnod yn afiach, ein gorau ni fel bratiau bydron. Dwi ddim yn bwnc i ni am drafod mewn rhyw fanylder i ddisgrifio. Mae o'n wir, ond dyw e? Ceir staen pechod ar draws pob gweithred dda i ni yn ei wneud. Mae'n wir, ond dyw e? Mae'n wir. I ni gallu gweld fel Cristnogion, mae'n gorau ni fel Cristnogion fel rhai sydd yn honni bod ni wedi cael ein golchi'n lan. Ond mae'n gorau ni yn ofnadw wedi i lygru gan bechod. Mae yna rhyw staen afiach ar draws y pethau gorau ni'n neud. I ni'n sbwylo'r pethau da ni'n neud mor aml. Pob gair caredig, pob gweithred trigarog hyd yn oed, mae wedi ei lygru a balchder sydd yn ein celonau ni. Mae hwn yn wir. Mae'n afiach, ond dydyn ni ddim falle'n gweld y bydreddu gymaint ag y dylsyn ni. Petawn ni'n gallu cael golwg heddi. A falle dyma lle mae rhaid i ni weddio a bydd yr ysbryd glân yn dod lawr. Petai'r ysbryd glân yn dod lawr ac petai'r lle yma yn cael ei lenwi a phresenoldeb yr arglwydd. Oni fydde hynny yn peri bod ni'n gweld pa mor frwnt yw ein pechod ni. I ni llwyddo perswadio'n hunan, dydyn ni, trwy'r amser bod e ddim cweit mor wael a beth i ni'n meddwl. Pan ni'n dod ar draws bydreddu, mae'r arogl yn afiach. Mae'r olwg yn afiach. Mae yna germau amdano fe, chi'n eisiau gyffwrdd e. Ond pan ni'n sôn pechod, dwi ddim cweit yr un peth nag un. Mae yna rhyw ddarlun dyn ni bod e ddim mor ofnadwy. Dwi'n unigolyn ddim mor dlawd â hynny. Dwi ddim mor ddrwg â hynny. Ac i ni'n creu rhyw ddarlun bach gyffleus iawn. Ond petai'r ysbryd glân yn dod lawr ac yn sicr i'r di-gred yn dangos iddyn nhw mymryn o pa mor ddifrifol yw eu pechod nhw. Pa mor afiach yw e. Pa mor llawn balchder yw e. Ond fan hyn, dyma beth sy'n mor bwysig, bod yr unigolyn yn gwybod ei fod yn dlawd. Ond dyna efallai lle i ni'n gweddio. Wrth gwrs mae yna le bod rhaid pregethu am y gyfraith a perffeithrwydd Duw a'r disgwyliadau. Ond pwrpas y gyfraith yw i ddangos i ni ein pechod. Ac mae angen hynny'n does. O'n ni'n gweddio
y bydd yr arglwydd yn dod ac wedi gweithio, bod yna rhywun sydd yn gwrando, sydd wedi dod i weld bod ei gorau. Falle rhywsut bod yr ysbryd glân wedi dod ac wedi dangos iddyn nhw, bod nhw wedi dweud wrth rhywun am rhyw weithred dda maen nhw wedi wneud ac yn sydyn iawn maen nhw wedi sylweddoli. Ac yna maen nhw'n meddwl am rhyw weithred arall un dda maen nhw wedi wneud ac maen nhw wedi dod i weld dwi'n mor falch. A pam wnaethon nhw fe? Fe wnaethon nhw helpu rhywun mwyn i rhywun i cael clywed ac maen nhw'n dod i weld am afiach. Am afiach ydw i, am bod bob cymhelliad sydd gen i mwyn fi, dwi eisiau pobl i weld pa mor dda dwi i. Dwi eisiau hysbysu fe trwy'r amser, a falle trwy ras bod yna rhywun sydd yn gwrando o'r diwedd wedi gweld rhywbeth am ogoniant Duw a'i safon o berffeithrwydd, bod ei gyfraith yn berffaith, a bod nhw wedi dod mor fyr, ond o'r diwedd bod nhw wedi gweld pa mor frwnt yw e. A dyna'n gweddi ni, bod na rhywun wedi dod o'r diwedd i weld, trwy ras Duw, trwy waith yr ysbryd glân, beth yw ei cyflwr nhw, a bod nhw'n dod at y man, dydyn nhw ddim yn gwybod pa le i droi am gymorth, ond trwy ras rhywsut bod nhw'n gwrando, neu falle yn dod i'r oedfa, neu'n dod tu fas i drws, falle does dim llawer o'n i fan hyn, ond petai na rhywun wedi dod trwy'r drws fyna nawr, ac yn cuddio tu'n ôl y ffenestri, ac yn sefyll yn gwrando, dydyn ni ddim yn gwybod nag un. Neu falle rhywsut, maen nhw wedi dod lawr fyna. Dyna'r lefel i ni'n byw yn yr oes yma, achos does prin neb yn dod i'r oedfa. Ond efallai ar y we bod rhywun yn gwrando, a bod yna rhywun fyna neu tu nôl yn gwrando ac yn ystyried, neu rhywun fan hyn sydd ddim wedi deall yr efengil, ac o'r diwedd yn teimlo, dwi wedi gweld llygredd fy nghalon ni, dwi'n gweld pa mor frwnt ydw i, a dwi ddim yn teimlo bod yna heiddiant o gwbl, ond dwi'n teimlo mor dlawd. Dwi wedi trio gwella. Dwi wedi trio newid, dwi wedi trio credu, dwi wedi trio glanhau fy hunan, dwi wedi trio copio Cristnogion, ond tro ar ôl tro, dwi'n methu ac dwi'n teimlo gymaint o hanobaeth. Falle bod nhw wedi teimlo rhywbeth be mae'r salmyd wedi teimlo. Mae'r salmyd wedi dweud hyn, y tlawd hwn a lefodd yr arglwydd a'i clybu ac ei gweredodd o'i holl drallodau. Sylwch y gair, holl drallodau. Ydych chi'n teimlo bod yna lawer o dreialon, lawer o bethau'n pwyso ar eich enaid chi. A chi'n delio da un mater ac o'ch chi'n teimlo'n euog am hwnna, gyda chi'n gweld un arall, ac un arall, ac un arall, a mae yna dreialon, a mae yna pryderon, ac mae yna ofnau, un ar ôl y llall. A maen nhw'n pentyrru. A mae'r pechod a betai yr eogrwydd yma, fel mynyddoedd byd o'r diwedd, falle chi wedi clywed ni'n dweud y sawl gwaith, ond o'r diwedd chi'n teimlo fe fel mynydd mawr yn gwasgu lawr arnoch chi ddim yn gwybod pa le i droi. Dyma'r tlodi ni'n sôn amdano fan hyn yn yr ysgrythyr, mae tlodi corfforol ar y ddeiar yma'n erchyll, ond mae'r tlodi yma'n waith. Achos mae'r tlodi yma, os na fydd yn cael ei ddelio ag yn mynd i bara gyda chi, nid yn unig, bynnag faint o flynyddoedd i chi'n mynd i fyw ar y ddeiar, ond fydd yn mynd i dragwyddoldeb. Hwna'n golygu am byth. Dyw e byth yn mynd i ddod i ben. Mae'r tlodi yma yn mynd i bara a phara a phara. Ac ar ben y tlodi fe fydd na farn a barn a barn a chosb yr holl alluog. Mae'n erchyll. Na, mae hwn mor ddifrifol. Geto i ni'n canolbwyntio ar y pethau gweledol yn hytrach na meddwl, wel, mae tlodi'r enaid mor ddifrifol. Os yw'r arglwydd wedi agor llygad eich enaid i weld eich angen, eich pechod, am boen i chi'n ei deimlo. Mae'n wir. Y poen sydd yn dod o eogrwydd. Dwi ddim yn gwybod os oes yna boen gwaith. Siwr o fod does dim, nag oes? Gallai ddim fod. O fydd rhywun yn dweud, wel, chi wedi gweld pobl yn dioddef yn yr ysbytau, ond allai ddweud hyn, mae'r poen o eogrwydd, poen ar yr enaid ar y meddwl. Mae hwnna'n erchyll yn diwe. Mae'n ofn am hwn yn ddifrifol, a pam yn argyhoeddiad o bechod, y mae'n ddwys i chi'n gweld eich tlodi. A poen hefyd a ddaw o feddwl am ganlyniadau eich pechod, a'r bobl eraill, ond hefyd arnoch chi, yn wyneb di gofaint Duw, ac mae'r ymwybyddiaeth yma yn dod arnoch chi, daw galar yr enaid. Ond ydy hwnna'n rhywbeth anferth, galar sydd yn dod o ymwybyddiaeth o dlodi yr enaid. Pan ych chi'n ymwybodol nad oes heiddiant o gwbl ganddoch chi, bod chi ddim yn heiddi. Mae fel petai yn mynd ar dioddef i'r eithaf. Chi wedi dod i'r pwynt lle chi wedi gweld pa mor erchyll a pa mor frwnt a pa mor dlawd i chi. A dim ond yr ysbryd glân sy'n gallu dangos hwn, achos
Bydda unrhyw berson crefyddol fydda'n gwrando'r hwn, unrhyw berson di-grefydd, bydden nhw ddim yn gwybod am beth i ni'n sôn. Bydden nhw'n meddwl, wel, am hirt, pam eich chi'n mynd i gapel i wrando ar hwnna. Ond i'r enaid sydd wedi dod o'r diwedd, i weld ei cyflwr ger bron Duw, mae e mor erchyll, ac mae'n dod i'r pwynt lle chi ddim yn teimlo heiddiant o gwbl. Bron iawn chi ddim yn gweld pwrpas dod ato. I chi ddim yn gwybod pa le droi. Fel rhywun o fewn cymdeithas, ddim yn gwybod pwy sy'n mynd i wrando ar rhywun fel fi. Dwi'n neb. Dim arian, dim statws. Pwy sy'n mynd i wrando? Os rhywbeth chi eisiau dod ger bron unrhyw un sy'n arwain o wlad, chi'n meddwl sut fedra i cael fy llais i glywed, ac chi ddim yn gwybod, falle bod anobaith. Ond fan hyn i'r enaid sydd wedi gweld i pechod ac yn gweld mawrau Duw ac yn teimlo, does dim heiddiant. Pan i chi'n clywed y gyfraith, chi'n gweld, mae hwn mor deg, dwi ddim wedi cadw'r gyfraith. Dwi'n heiddi barn. Does dim dadle dim mwy. Does dim cwryla dim mwy. Does dim cwestiynu dim mwy. Chi wedi dod i'r pwynt chi ddim yn credu bod yna bwrpas i chi geisio achos i chi mor agrithiol. Dyma'r euogrwydd fel mynyddoedd byd. A mae'n dod â galar. A anobaith. Ond, yn yr anobaith, trwy ras Duw, a dyma sut mae'n gweithio lle mae'r ysbryd glân ar waith. Ceir rhywfaint o obaith yn y ffaith bod llef yn dod o'r enaid o'r diwedd. Pan mae yna lef, pan mae'r enaid yn crio, y mae yna obaith. Achos i chi'n cydnabod bod yna un i chi'n llefen tuag ato. Ond ydyw yn wir? Un sydd yn fodlon gwrando. Mor neis pan chi'n gwybod pwy chi fod i ffonio pan mae problem da chi, a chi'n meddwl, mae yna ryddhad ond oes na. Mae rhywun yn dweud, os nid i ffonio rhif yma, siarad â'r person yma, fe newn nhw wrando triol i gore. Mae yna rhyw fath o ryddhad. O'r diwedd, dwi'n gwybod at led sy'n rhaid fi droi. Ond fan hyn i'r enaid sydd yn teimlo yr euogrwydd, mae'r bryntni, mae'r anobaith yma. Chi ddim yn gwybod pa le i droi. Chi ddim yn teimlo bod heiddiant gyda chi ger bron Duw. Ond yna, falle, trwy wrando ar bregeth, neu darllen gair Duw, neu darllen rhyw trac mae rhywun wedi rhoi i chi, efallai rhywsyd neu siarad y cyfaill, bydd yna rhywun yn pwyntio chi at un, a dweud wrthoch chi, na, mae yna un sy'n werth troi ato. Mae'r arglwydd wedi addo gwrando ar rhai fel chi, ac o'r diwedd mae'r llef. A pan mae yna llef yn dod, yn yr anobaith, mae yna rhaid bod yna mymryn bach o obaith yn yr enaid, neu fyddwch chi ddim yn llefen. Felly symudwn ni ymlaen yn ail at y llef, y tlawd hwn a lefodd. Yr arglwydd a'i clybu, ac a'i gwaredodd o'i holl drallodau. Sawl un crefyddol sydd wedi llefen. Tybiwn ni, petai na rhyw ystadegyn i gael, petai modd, a dwi'n credu fydd yn bosib i ffeindio hwn. Ond petai yn bosib i ni fynd i gapeli ar draws y wlad, yr rhai falle oedd ar agor hanner canrif yn ôl, tybiwn ni, neu 40, 30 mlynedd yn ôl, 20 mlynedd yn ôl hyd yn oed, sy'n llawer ar agor bellach, ond hyd yn oed y rai heddi, petai modd mynd i'r capeli hynny, y rai crefyddol a gofyn iddyn nhw, sawl un ohonoch chi sydd wedi llefain ar yr arglwydd. Tybiwn ni fydda'r mwyafrif llethol ddim yn gwybod am be chi'n sôn. Bydden nhw'n meddwl, dwi wedi gweddio, ond byddwch chi'n dweud, na, dwi'n mynd gofyn i chi os chi wedi gweddio, dwi'n gofyn i chi os ydych chi wedi llefen ar yr arglwydd. Dwi wedi gofyn i chi os oedd yna gri yn dod o'r galon. Achos mae'r adnod yma'n llawn gobaith i'r tlawd sydd yn llefen. Dyma'r cylondid yn yr adnod yma. Mae e mor hyfryd i cael adnod fel hon i'r gwir ceisiwr, i'r gwir tlodion, y rai sy'n gwybod i bod nhw'n tlodion, y rai sydd yn ymwybodol o'i sefyllfa nhw, ac o'r diwedd yn ei hanobaith bod yna rhyw lef yn dod, ond tybiwn ni fod y mwyafrif o bobl crefyddol ddim wedi llefen erioed. Dyn nhw ddim erioed wedi gweld eu hangen nhw, maen nhw'n meddwl bod nhw'n dda yn dod i'r oedfa. Maen nhw wedi dechrau ar y sail hynny, dyna yw eu sylfaenu nhw, dwi'n berson
dda, dwi'n berson caredig, dwi'n dod i'r capel, ac felly dwi'n dod i'r capel a dwi'n helpu pobl eraill. Felly dwi'n berson da. Dwi ddim erioed fydden nhw'n dweud wedi cael ystyried i grio a llefen am gymorth. Achos maen nhw mor llawn balchder, maen nhw'n meddwl i hun, maen nhw'n meddwl dyma fi. A byddwch chi'n gweld nhw sil ar ôl sil yn mynd i'r cwrdd gyda'i Beiblau, falle os mae crefyddol Cristnogol i nhw. A mi fydden nhw'n dod ac yn canu'r emynau ac edrychwch arno fi, dwi'n mor dda. A dyna fel maen nhw'n meddwl, gofnwch iddyn nhw, ydych chi'n gwybod rhywbeth am y tlodi yma, fydden nhw ddim yn deall am beth chi'n sôn. Ac wedyn fydden nhw'n dweud bod chi'n eithafol pan ych chi'n sôn am fath beth. Ond ta beth, dyw'r rheini ddim yn mynd i cael rhyw lawer o fendith o adnod fel hon. Ond efalle trwy ras, bod na un enaid yn gwrando, falle ar y we. A rhywsut trwy'r waith yr ysbryd glân, bod nhw wedi dod i weld i tlodi. Ac am adnod, bod nhw'n gwybod bod na lef wedi dod, falle bod nhw'n gwybod dwi wedi llefen. Ac nawr nhw'n clywed am yr adnod yma. Ni'n credu hynny, ni'n sicr yn credu hynny. Mewn rhagluniaethau Duw, ni'n credu fe all un enaid fod yn gwrando. A falle trwy ras wedi dod i weld i cyflwr, a gweld i pechod, a gweld i hangen, a gweld i'r rhagrydd, falle wedi cael ei magu ar aelwyd Cristnogol, a blynyddoedd yn ôl wedi dod i oedfa'n ffyddlon, ac wedi hen droi cefn, a ddim yn teimlo bod y fath hawl dyn nhw i ddod eto mewn i adeilad ar ôl byw bywyd afradlon llwyr, ac yn teimlo'r tlodi yma, ac yn teimlo'r anobaith yma, sut gall Duw gwrando ar rhywun fel fi, a maen nhw'n teimlo does dim gobeith, ac yna yn gwrando ar y bregeth yma, yn gwrando ar yr adnod yma, ac yn clywed y tlawd hwn a lefodd. Ac os daw llef, mae rhaid i'r arglwydd ateb. Dyna'r addewid, rhaid i Dduw ateb. Os na llef yn eich enaid chi, os ych chi'n gwybod bod chi'n dlawd, a bod chi'n anghennus ac ddim yn heiddi dim, a bod chi yn llefen, yna mae rhaid i Dduw ateb. Dyna be mae Beibl yn dweud. Nid fi sy'n dweud na, dyna be mae Duw wedi dweud. Am ryddhad. Pan mae enaid yn dod at y man yn gweld nad oes modd helpu'r hunan mwyach. Ac felly ar ôl dod i weld fedrai ddim helpu fy hun, ond mae yna llef, o Dduw helpa fi. Mae'r llef yma'n dod, achub fi. Falle bod nhw ddim yn gwybod sut i ddweud y geiriau achub fi, ond dyna beth mae'r enaid yn ei weddio. Ond maen nhw'n dod i weld bod yr hyn maen nhw wedi bod yn triol o blaen fel crefydd, dwi ddim yn gweithio, ond ydyw crefydd yn anodd, ond ydyw yn dris pan mae pobl yn troi at grefydd. Wasod i ffein yma'r hyfedd pan mae pobl yn dweud, o, mae e'n berson crefyddol. Chos dwi ddim yn gwybod, dwi eisiau cael yng ngalw'n grefyddol, be ni eisiau cael yng galw yn blentyn i'r arglwydd yn Gristion. Achos mae crefydd mor anodd yn diwy. Ond ydyw crefydd yn anodd, mae crefydd byd yn anodd, mae'n wedi gosod targedau i'w cyrraedd. Yn eu hymdrechion eu hunan, falle bod rhaid nhw fynd ar berer undodau. Falle bod rhaid nhw dweud sawl gweddi mewn dydd, falle bod nhw rhaid nhw i gadw rhyw gyfres o reolau, o gwisgoedd. Falle bod nhw'n goffo peidio gwneud gymaint mwyn ennill rhyw fath o ymwybyddiaeth, a bydden nhw'n saff yn rhagwyddoldeb. Cristnogaeth, ond ydyw hwnna'n union rhywbeth a crefyddau'r byd. Mae Cristnogaeth yn y wlad hon wedi bod sawl blwyddyn. Maen nhw wedi droi i fod fel y Phariseaid. Maen nhw wedi droi i fod fel unrhyw grefydd arall yn gyfres o reolau. Os gwna i hwn, yna rhaid y bydd Duw yn fodlon. Cyfres o bethau i wella'r person fel maen nhw'n meddwl. Falle mynychu'r cwrdd. Falle bod yn hunan aberthol am gyfnod a mynd i rwlad a helpu bobl llai ffodus a teimlo'n well am fy hun. Falle mai dyna yw ei crefydd. Falle amser pasg, amser dolyg. Falle rhai'n gweld bod eisiau mwy o grefydd yna a falle bod nhw'n mynd bob mis. Falle bod rhai'n dod bob wythnos unwaith y sul. Dim llawer fydd yn dod dwywaith y sul, hyd yn oed mewn capeli Efengyl, ond fe fyddwch chi dal i gael rhai fydd yn dweud fyddai ddwywaith y sul. Ac os na yna fyddai'n teimlo well am fy hun, fyddai di ticio'r bocs, os fyddai'n darllen y Beibl neu beth bynnag. Ac mae yna rhyw gyfres o bethau allanol, maen nhw'n teimlo maen nhw'n gallu gwneud, ond ni'n gwybod, nid yna yw gwir grefydd.
Achos yma, cawn yr hyn sy'n mor bwysig. I'r unigolyn, dyma beth sy'n mor bwysig, trwy ras, trwy waith yr ysbryd glân, fod yr unigolyn wedi gweld I dlodi, ond dyna'r lle cyntaf sy'n rhaid bod. Bod ni wedi gweld rhywbeth am ogoniant Duw, bod ni wedi teimlo rhywbeth am i'w res, a'i byrdeb, a'i lendid, a'i oleini, a bod hwnna rhywsyd i wneud I fi teimlo a gweld fy mhechod a fe ogrwydd. Ac yna fe ddaw y llef. Ond dyna yw gwir crefydd. Pan daw'r llef o weld fy mod i'n eog ger bron Duw. Mae'r emyn wrth flaen o ddiw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell. Dychmygwch ni'n mynd nôl i'r capeli yma, blynyddoedd yn ôl, yng Nghymru. Nid y haws I ni I ddychmygu, ac I ni'n gallu dychmygu falle hanner canrif yn ôl. Tebygol yw, doedd yr efengyl ddim yn cael ei ffregethu, y capel yn llawn, yn wedig yn y cymanfaoedd canu. A dychmygwch I ni'n dweud wrthyn nhw, petawn ni wedi cael bod yn rhan o arweinydd cymanfa ganu traddodiadol Cymreig hanner canrif yn ôl. A bod ni'n canu wrth flaen o ddiw rwy'n dyfod, gan sefyll o hir bell. Petai ni yn symud ymlaen, petai ar y teledu a bod rwy'n wedi recordio fe, bod ni'n symud ymlaen i'r canu, byddai'r canu y gorau fyddwch chi'n ei glywed yn y byd. Mi fyddai'r sopranos yn taro pob nodyn, yr alto yn hyfryd, y tenor yn bir, a'r bas. Dwi'n hoffi'r bas. A fydda'r bas yn canu, a fyddwch chi'n clywed a fydda yna bwer yn y canu, a bydden nhw wedi codi'r to. Yma yng Nghymru yn y cymanfaoedd canu, a bydden nhw wedi canu wrth flaen o ddiw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell. A fydda yna hyder, a fydda canu, a bydda dim cwestiwn am y peth. Ond dychmygwch chi, petaw ni wedi bod yn arwain, neu rhywun arall yn arwain ac yn gofyn y cwestiwn, a oes unrhyw un ohonoch chi erioed wedi teimlo y fath dlodi, y fath eogrwydd, bod chi'n teimlo bod chi'n methu dod o'i flaenau. Ond trwy ras bod chi wedi gallu dod o'r flaen o ddiw, ond dwi'n sefyll o hir bell. Dwi ddim yn dod yn agos. Dwi ddim yn heiddi. Dwi ddim yn heiddi bod yn yr adeilad, yn canu dy glodau. Dwi ddim yn heiddi gwrandawiad. Dwi'n teimlo mor frwnt, dwi'n teimlo mor eog. Dychmyg, faint yng Nghymru sydd wedi teimlo yna? Yn y diwygiadau, mae'r ddienau o bobl, ond faint ers hynny, faint heddi yn y capeli fydd yn dweud, maen nhw'n gwybod rhywbeth am teimlo'r fath llef yma'n dod. Dwi'n dod ger dyfrondi achos dyna'r unig gobaith sydd gen I, ond dwi'n dod o hir bell, dwi'n sefyll o bellter achos dwi ddim yn heiddi fe. Ond nid dyna yw gwir Cristnogaeth. Does dim balchder. Trwy waith yr ysbryd glân, chi wedi dod I weld eich eogrwydd. Dyma sydd yn wir am enaid sydd yn ceisio. Does dim hyder, does dim disgwyliadau ar sail eich hawliau. Chi wedi clywed bod na adnod yn y Beibl yn dweud i'r sawl a ddaw at a fi na fyddai byth yn ei troi'n ei ffwrdd, ond I chi dal ddim yn gwybod sydd yn wir achos chi'n teimlo gallai ddim fod yn wir I fi achos dwi mor frwnt. Falle bod yn wir I bawb arall, ond I fi gallai ddim fod yn wir. Dyna fel mae'r gwir ceisiwr yn teimlo. Os oes na rhywun sy'n gwrando sydd yn teimlo, falle bod yr adnod yn wir, bod Duw yn gwrando ar bawb arall, ond bod e ddim yn mynd I wrando arno chi, yna chi yw'r un fydd yn gwrando arno, achos chi di deall. Chi sefyll o hir bell. Chi gadw draw, nid achos chi ddim eisiau dod ato, ond chi ddim yn teimlo bod hawl da chi achos chi ddim mor frwnt. Ac eto, yn y cadw draw, mae yna obaith ond oes na, bod gwahoddiad I chi ddod. Mae'n rhyfedd ond i'r enaid yma, yn yr anobaith, ond yn y llef, ac yn y cadw draw, yn y sefyll o hir bell, mae yna obaith yna yn yr enaid, achos chi wedi clywed dewch at y groes. Dewch at y groes, achos rai fel chi, mae Crist wedi dod I achub. Nid at y cryfyddol, nid at yr cyfiawn, nid at y balch, ond at rai fel chi. Achos fel mae'r emynydd yn mynd ymlaen, dyma'r disgrifiad I chi, pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. Trigaredd wy'n ei cheisio, a'i cheisio eto wnaaf. Trigaredd I mi dyro rwy'n marw ones caf. Os na neu di ddangos trigaredd I mi, dwi'n mynd I farw, does dim gobaith.
Pechadur wyf, mi welaf o ddiw, na allaf ddim rwy'n dlawd, rwy'n frwnt, rwy'n eog o bydd drigarog i. Dwi'n rhain eiriau pobl crefyddol. Yn sicr dydyn nhw ddim. Ond dydyn ni ddim am cael ein galw'n bobl crefyddol, ni am cael ein galw yn blant yr arglwydd. Cristnogion, y saint, yr rhai sydd wedi bod at y groes, yr rhai sydd wedi gweld eu brwnt ni, yr rhai sydd wedi gweld eu ogrwydd, eu tlodi nhw. Rwy'n addef nad oes gennyf drwy mywyd hyd y medd, o hyd ond gweiddi pechais, nid wyf yn heiddi hedd. Dydw i ddim yn heiddi hedd. Dyna yw'r un sydd yn dod yn blentyn yr arglwydd. Os ych chi'n gwrando ac yn teimlo nad oes heiddiant, yna dyma'r union un sydd yn cael ei gwahoddiad i ddod at droed y groes. Nid gweddi yw hon sydd yn berfformiad i ddynion i glywed. Dyma i chi gwir gweddi. Bwriad o weddi hon yw i'r arglwydd ei glywed. Nid pobl eraill i glywed. Nid bod yr geiriau wedi cael ei dweud yn y ffordd iawn yn y drefn gywir. A bod nhw'n llawn geiriau crand. Dim i o'r fath. Dim dyna yw gweddi. Dyma'r weddi. Mae fel plentyn yn galw allan i'w fam a'i dad am help. Dawer enaid yn llawn ei ogrwydd at yr arglwydd a ffledio am gymorth iddo iachub. Pobl mor aml yn meddwl mae gweddi yw cyfres o eiriau yn unig. Ydyw yn dris, mae rhai eglwysi, maen nhw'n darllen pob gweddi mas. Nawr, all yr arglwydd fynd eithio, wrth gwrs gallai ddod lawr yn y darlleniad ac yn sydyn iawn yn dod yn weddi o'r galon, ond nid yw darllen o reidrwydd yn mynd i olygu dim geiriau nhw, nid geiriau ni am i glywed. Beth ni eisiau clywed yw llef. Mae'n gymaint mwy i weddi na geiriau. Wrth gwrs fe geiriau yn aml, ond adlewyrchiad o'r hyn sydd yn y galon. Diwerth yw geiriau mewn gweddi os nad yw yn dod o'r galon, os nad yw yn lef. Gwndewch ar y bedwaredd adnod o'r Salm. Ceisiais yr arglwydd. Mae y gair ceisiais yn golygu ei fod yn gweddio. Os ych chi'n ceisio, mae e'n weddi. Sut i ni'n gwybod hynny? Achos mae'n dweud fan hyn, ceisiais yr arglwydd ac am gwrandawodd. Mae wedi'n gwrando, mae wedi gwrando arna i wrth i fi geisio. Felly pan mae rhywun yn ceisio, mae e fel gweddi. Gwaredodd fi hefyd o'm holl ofn, ond nid yw hyn yn rhan o weddi y llef ei fod yn ceisio. Os oes na rhywun sydd yn dechrau ceisio, mae e'n weddi, mae e'n lef. Ar y ddewyd yw hyn, mae'r arglwydd yn gwrando. Efallai bod chi'n teimlo na allwch chi roi geiriau i'r hyn sydd yn eich calon. Ond ych chi yn ei geisio, yn chwilio amdano. A hyn sydd yn galondid, mae e'n clywed. Ceisiais yr arglwydd ac am gwrandawodd. Fel ei fod yn eich clywed yn ymbalfalu yn y tywyllwch. Chi'n gwybod beth mwna, fel chi'n clywed rhywun yn chwilio am rhywbeth. Os ydyn nhw'n chwilio am rhywbeth, chi'n gallu clywed yn yr ystafell arall, a falle bod chi'n mynd am beth i ti'n chwilio. Chi gallu clywed y drar yn agor, a maen nhw'n ymbalfalu yn y drar, a maen nhw'n chwilio, a chi gallu clywed, a chi'n chwilio am rhywbeth tebyg, fan hyn mae'r arglwydd yn clywed, mae'n gwrando, mae'n ateb pan ni'n ceisio, pan ni'n chwilio amdano, mae'r oeddion bod chi'n ceisio rhywbeth i ddelio a'ch tlodi. Adnod 5, mae ffordd arall i ddisgrifio'r weddi yma, edrychasant arno, a hwy a oleuwyd. A'i wynebau ni chywilyddiwyd. Wrth edrych amdano. Mae fel yr adnod yr chafaf y llygaid i'r mynyddoedd o'r lle y daw fy nghymorth. Mae'r llef yn yr edrych, ond nid yw e? Datgelad y hun i mi, dangos i mi, dwed dy fod yn eiddo i mi, mewn llythrennau eglur clir. Wrth edrych amdano. Nid oes angen i'r weddi fod yn hir. Nid felly o'r llef yma, fe ddaw y llef o ganlyniad i'r boen, dywed Spurgeon. Nid o'r wefus, ond o'r enaid y daw y llef. Bychiad o'r galon yw y deheuad am ateb nawr i'r argyfwng. Ond dyna yw'r llef. Mae'r llef bron iawn pan mae'r enaid yn dweud dwi rhaid cael ateb nawr. Dwi ddim eisiau aros wythnos nesaf, dwi angen y nawr. Dyna'r lefel i ni'n sôn am y llef yma. Fi'n teimlo fe i ogrwydd gymaint. Gai ofyn os yna un sydd yn gwrando sy'n profi'r fath lef. Y llef am olchiad o fedreddu yng ngwaed Crist. Y llef
am achubiaeth. Mae'r emyn yn mynd ymlaen. Mi glywais gynt fod Iesu a'i fod felly nawr yn derbyn publicanod a phechaduriaid mawr. O, derbyn arglwydd, derbyn fi hefyd gyda hwy, a maddau'r holl anwiredd heb gofio'r camwedd mwy. Ond dyna geiriau, dyna yw gwir grefydd. Dyna gwir Gristnogaeth, dyna beth yw e. Os ych chi'n gwybod rhywbeth am hyn, os yw'ch tystiolaeth chi gyda rhyw elfen yma o'r llef, yna i chi'n gwybod, mae'r rhai eich bod yn blentyn iddo. Pan mae'r llef wedi dod, mae'r arglwydd yn mynd i ateb. Sut ydyn ni'n gwybod yna? Achos yn olaf ac yn drydydd y fendith. Grandewch, dyma'r addewid, mae'r rhaid iddo fe fod. Yr tlawd hwn a lefodd a'r arglwydd a'i clybu ac a'i gwaredodd o'i holl rathodau. Mae gair Duw yn gywir, yn wir, dwi'n yn gallu dweud celwydd. Pan nad oes na llef, wrth gwrs, does dim achubiaeth. Ond am addewid, pan mae yna lef, mae yna achubiaeth. Am batrwm sydd yma. Grandewch ar y patrwm yma, mae'n hyfryd. Yr arglwydd sydd yn achosi i ni weddio, yna y gweddiwn. Yna, fe gliw yr arglwydd ein gweddi, ac yna mae'n ein hateb. A fynd trwy hwnna to. Ond nid yw yn hyfryd. Dyna pam i ni mor sicr. Yr arglwydd sydd yn achosi i fi weddio. Petai e ddim yn gwaith yr arglwydd, fyddwn ni ddim yn gweddio, fyddwn ddim llef. Fyddwn ni ddim wedi gweld fy angen, fyddwn ni'n llawn balchder a hwyl ar byd ac yn y blaen. Pan mae'r arglwydd ar waith, mae'n dangos i mi fy mhechod. Ac felly, pan mae'r arglwydd sydd yn achosi mi weddio, neu fi lefen, yna, be dwi'n neud? Dwi'n llefen, dwi'n gweddio. Ac yna beth sy'n digwydd? Yna, fe gliw yr arglwydd yn gweddi, achos fe sydd wedi achosi fi weddio yn y lle cyntaf. Ac yna'r rhaid iddo fe ateb. Mae'r rhaid iddo fe ateb. Mae di addo ateb. Fe sydd wedi achosi fi weddio, dwi'n gweddio, mae'n clywed, mae'n gwrando, mae'n ateb. Dyna sut mae'r patrwm yn gweithio. Dyna yw'r efengil. Tro ar ôl tro, dyna yw'r efengil. Dyna beth sy'n rhaid pregethu mas i bobl, yw pan ych chi'n gweld trwy ras Duw. Eich pechod, pan mae'r weddi'n dod, pan mae'r llef yn dod, pan mae'r cri yn dod, o Dduw achub fi, yna mae'n rhaid i Dduw ateb. Achos fe sydd wedi rhoi y weddi chi. Ac i ni'n gwybod hyn, os wedi rhoi y weddi chi, mae'n ni'n clywed chi. A mae'n gwybod pryd mae'r weddi'n dod. Mae wedi cael ei drefnu cyn i'r byd cael ei lunio. Felly mae'n gwybod pryd mae'n dod. Mae'r weddi sydd yn lef yn y bychiad, ni ellir rhoi geiriau iddo mor aml. Cymaint gwell na'r geiriau mwyaf ysblenydd heb y bychiad. Dwi wedi clywed sawl un mewn cwr gweddi yn gweddio'r gweddiau sydd yn eich i deimlo fedrai byth gweddio ar eu hôl nhw, achos maen nhw'n llawn athrawiaeth, llawn pob math o bethau da. Ac ar y pryd, ych chi'n meddwl, dwi ddim yn siŵr os oedd yna lef yna, ond ych chi'n meddwl, oedd hwnna mor dda, ac yna chi'n clywed ymhen rhai blynyddoedd, maen nhw yn y byd yn llwyr. Mae'n eich i feddwl, beth oedd i gweddio nhw? Achos gallwch chi cael y geiriau perffaith, y geiriau mwyaf cywir, mwyaf ysblenydd. Allwch chi ddyfynu adnodau hyd yn oed. Ond os nad yw'n dod o'r galon, os nad yw'n lef, dyw e ddim yn weddi. Ond am sicrwydd sydd fan hyn, pan daw'r llef, pan daw e bychiad, mae yn cyrraedd y nefoedd. Mae hwnna'n hyfryd diwedd pan ni'n ffonio rhywun fyny neu rhywun yn y cyngor neu llywodraeth, ni ddim yn gwybod ble mae'n mynd i ddiweddu lan. Fel arfer, mae nhw'n beiriant ateb sy'n cael ei anwybyddu. Mae yna un pwynt dwi wedi codi lan ar cyngor, estia 7 mlynedd nawr a dwi wedi anfon sawl e-bost, dwi'n cael un ateb, dim un ateb, dwi dal i aros am yr ateb, a does dim un ateb dwi'n cael ei roi i mi. Ond beth yw'r sicrwydd fan hyn yw hyn, pan daw'r llef o'r galon, mae'r arglwydd yn clywed. Ond mae'n werth ag unrhyw gyfieithydd. Achos falle bod chi ddim yn deall beth oedd y llef hyd yn oed. Falle doeddech chi ddim yn gwybod sut i roi ddim yn geiriau cywir. Ond pan mae'n dod yn llef y tlawd, yn gweld ei hangen, mae'r arglwydd yn ei gallu cyfieithu'r llef, yr ebychiad, ac yn ateb. Dyna yw gras, dyna trigaredd, a mae Duw yn gwybod beth yw'r weddi. Ac felly rhaid iddo ein hateb. Mae'n gostwng ei glist i wrando ar cri y mwyaf o dylodion. Yr un lleia pwysig yn y byd,
y mae wedi addo gwrando ar ein cri ni. Y rhai sy'n teimlo does dim heiddiant, dim hawl cael gwrandawiad. Mae'n ein clywed ni, mae'n plygu lawr, mae'n deall pob un bychiad, mae'n gallu cyfieithu'r cyfan. Ond dyma sy'n mor arbennig. Nid yn unig i fod yn clywed, nid yn unig i fod yn ateb, ond sylwch hwn. Mae'n ateb y tu hwnt i bob disgwyliad. Mae'n mynd ymhellach na beth i ni'n gallu dychmygu. Y tlawd hwn a lefodd a'r arglwydd a'i clybu, a gwrandewch ar hwn, ac a'i gwaredodd, mae hwnna'n hyfryd yn dweud, mae hwnna'n hyfryd ac yn gwaredodd, ond gwrandewch ar yr adnod, ac a'i gwaredodd o'i holl drallodau. O'i holl drallodau. Mae'n ein gwared ni o'n holl drallodau, pob pechod, hoelia pob un i'w groes. Mae'n delio gyda'n holl anghenion. Os daw cyhyddiad yn ein herbyn ni, dywed Crist, iddo fod loni pob un gofyniad y tad. Beth mae'r arglwydd yn dweud wrthyn ni yw hyn, mae wedi delio gyda'n holl bechodau. Fi dim un yn cael ei defnyddio i cyhyddo ni yn iddo far gerbron yr arglwydd. Fi dim un pechod. Fi dim un o'n gelynion, a mae digon o'r ein ei gael yn does. Fi na digonedd o bobl sydd yn yr eglwys hyd yn oed yn gallu dweud, o na, dwi'n cofio fe'n dweud hwn, dwi'n cofio yn gwneud y llall. Ond chi'n gwybod beth wir neu'n anwir o'r cyhyddiad, beth i ni yn gwybod yw hyn, pechod neu os ni ddim yn eog ohono fe, neu yn eog ohono fe, mae'r arglwydd wedi maddau'r cyfan. Mae wedi cadw'r gyfraith yn llwyr yn fy llefi. Felly ger bron y tad, dwi'n berffaith. Mae'r pechadur sydd yn dlawd, sydd wedi dod ar droed y groes, wedi derbyn maddeiant, wedi derbyn cyfiawnder Crist, wedi derbyn golchiad llwyr. Felly ger bron y tad, fi dim un cyhyddiad yn cael ei roi. Achos mae Crist wedi talu'r pris yn llwyr. Mae berffeithrwydd e'n gorchuddio ni'n llwyr. Mae waed yn ein golchi ni'n wynach na'r eira. Am ras, rhad ras, y cyfan yn rhad ac am ddim. O feddwl am ein tlodi ni, bod ni'n gallu dod ger ei fron, a dyma'r unig beth sy'n rhaid i ni wneud yw crio. A fe sy'n peri ni grio ta beth. A mae e'n gwneud y cyfan. I ni dim ond yn gofod dod yn wagla, mae rhaid ni ddod ato fe, ond fe trwy ras, fe sy'n rhoi y nerth i ni ddod, ond mae dal rhaid i ni ddod. Peidiwch ei eistedd yna ac aros a meddwl, we fe ddau rhywbryd, ond na, mae rhaid i chi ddod, mae rhaid chi gredu yno, rhaid i chi ddod at Gris, mae rhaid chi gyffesu, ond fe sydd yn achosi i chi weld eich angenach ac yn peri chi gyffesu, ond rhaid i chi ddod. Mae'r gorchymyn i wedi farhau a chredu, felly dewch a droed y groes, ond wrth ddod i chi'n gweld mae ef sydd wedi gwneud y cyfan. Felly chi sydd yn llwythog ac yn flinderog, chi sy'n teimlo'r eogrwydd yn gwasgu lawr arnoch chi, chi sy'n teimlo'ch tlodi a'ch bryntni. Beth mae'r salmydd yn dweud? Dewch at yr un sydd yn deall y llef sydd yn eich calon. Dewch at Grist. Dewch trwy fod yn agos. Peidiwch oedi. Peidiwch gadael i'r amser i fynd. O na ystyr y dewch trwy fod yn agos. Galwch arno, y tlawd hwn a lefodd, a'r arglwydd a'i clybu, ac a'i gwaredodd o'i holl drallodau. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, ac yn diolch am yr efengil, dy fod wedi darparu ffordd ar gyfer rhai tlawd fel ni. Arwain yn eidiau at droed y groes, tyrd gweithio neu'n plith. I ni gofyn hyn oll drwy enw ac heiddiant, i'n arglwydd Iesu Grist. Amen.